pado aku. Oh, salah. Jadi mano-mano itu yang utama itu diri kito sendiri. Kito dulu yang kito buat bahagia, baru wong lain. Karena ngapo? Kalau kito idak bahagia, tiba-tiba kito nak bahagia ke wong, apo dio rasonyo kito? Kito yang sakit, ngapoin? Yang penting, jangan, yang penting itu cak mano kalau kito bahagia dulu. Kalau lah setelah sudah bahagia, baru kito bahagia ke wong. Kalau kito susah, terus kito nak membahagia ke wong, cak mano caronyo? Jadi intinyo kito dulu yang bahagia, kito dulu yang senang. Kalau kito lah sudah senang, kito baru membahagia ke wong, cak itu. Kalau kito cuma nak bahagia ke wong bae, tapi kito yang nerimo sakitnyo, ya percuma. Kito jugo dak tenang. Iyo. Itu yang dirasoke selamo ini. Oh ya, nah ini. Kemarin kan Agung aku prank ya. Prank. Kan guys, ceritanya pernah aku keluar ke di grup kan. Aku diam ke nian hampir 2 minggu lebih lah ya. Iya. Nah, terus akun-akun dia seluruhnya aku blokir lah, Bang. Tapi sudah itu, sudah aku blokir tuh, aku buka lagi. Ngerasa aneh lah. Nah, terus waktu itu kau berpikir apa sih tentang aku? Sakit hati atau benci? Kok sampai cak itunyo Kak Chan ngeluar ke aku? Padahal masalahnya sepele cak itu. Kalau masalah sakit hati atau benci itu idak katek. Cuman agak ngeraso aneh bae kan, padahal lah sudah minta izin, lah sudah ngomong kan. Tapi malah tanggapan cak itu, ibarat kato, ya sudah, ibarat kato yang mano bae, ibarat kato lah pasrah, ibarat kato dikeluar ke bae, dak sudah main. Sebenarnya sih aku sih dak perlu aku masalah ke, cuman aku tuh pengennyo sih kumpul, masuk kan dia ni kan jarang main ke tempat aku, dak tahu. Dia ni dia ngomong kalau dia tuh dengan aku ni agak cak mano, segan, malu. Apo sih yang kau segan ke dari aku? Yang kau istilah tuh minder dari aku apo? Padahal samo bae. Aku tuh anggap kau tuh kawan, dak usah sampai nak bukannyo bos atau cak mano. Masa aku samo bae, budak yang lain jugo ya cak itu. Masa aku main, ya aku tuh pengen kan kau tuh datang, kumpul. Jangan kau kumpul dengan wong terus, kan aku pengen jugo kumpul sama-sama kau, cak itu nah. Ya kalau aku nih wongnyo tuh, cak mano? Aku nih wongnyo mudah minder cak itu nah, samo wong. Kadang galak minder, tapi minder aku tuh dak kutunjuk ke paling nyo. Cak ini. Ya, dia pernah cerita. Malu, ya, itu agak malu. Dia pernah cerita jugo. Aku tanyo dengan dio, "Siapo," jaku, "wong yang kau paling minder?" Dio ngomong, "Aku." "Ngapo," jaku, "kau minder-minder? Biaso bae. Apo dio nak diminder ke?" Mako dio ni kadang kan gak kusuruh, kalau nak aku pesen nian baru datang ke rumah. Kalau idak aku pesen, idak. Terkadang aku makso nyuruh dio main ke rumah. Nah, masalahnyo itu dak tahu ngapo. Kalau cak beda cak tu nah. Kalau pagi atau siang sih biso, ibarat kato biso lah diusahakan. Cuman kalau untuk malam ibarat kato tu kan, kalau idak terlalu penting atau idak cak mano lah ibarat kato tu, aku lebih fokus ke ngamen dulu kalau malam. Karena malam itu ibarat kato tu samo lah ngamen ini bagi aku samo cak prinsipnyo begawe. Gitu kalau ngamen. Yo, karena tiap malam nian dan ngamen. Tiap malam nian. Idak, waktu itu kan memang kebetulan malam minggu jugo aku kemarin tuh makso. Sebenarnya aku sudah tahu kalau malam minggu tuh malam yang rame sebenarnyo. Yo, tapi aku makso jugo waktu itu. Ya, tapi alasan dia ni motor dia rusak, jadi bannya duo-duo. Tapi aku sih dak mau tahu alasan. Pokoknya harus datang. Sudah, kalau dak aku blokir galo, aku blokir galo ni, aku tahan tu. Sampai dulu ni. Ya, kepikir jugo sih. Dia punyo hati jugo. Terus kau berpikir cak mano kemarin tuh, kiro-kiro? Kalau sakit hati dak sih waktu kusir kemarin? Idak, masalah sakit hati dio sih idak. Misalnyo yang pas kamu ngomong kemarin tuh cak itu, ya sudah baliklah kata kan. Kemarin kan sempet aku usir dia. Pas nari siang. Baliklah jaku. Ngapo kalau melok aku sudah aku keluar ke jaku. Aku jawab. Jadi balik kak ya kata aku. Iya. Iya. Oh. Ya sudah balik. Ya. Ujar aku balik sudah ke Garuda aja aku mengok no. Ya aku. Kan posisi itu kan Lagi lah sudah becepat nian ibarat tu lah, paling cepat-cepat nian balik ganti baju, dak katek istirahat lagi, langsung gas nari. Tidok pun belum itu posisi tu. Siang sampai malam kemaren nari dak katek tidoknyo. Sempet nian waktu, sempet-sempet nian. Disuruh balik. Terus tibo-tibo dengan kejadian itu, terus HP kau ngapo? Kau gade ke? Yo, digade itu kan karena kebutuhan. Karena masalah ngapo itu? Yo, karena kemarin kan posisi kemarin kan karena dipakso yang nak datang kemaren kan. Sedangkan jugo ngamen jugo, ibarat kato kan lagi dang sepi-sepinyo jugo. Posisi motor kemaren tu ban depannyo tu luar dalam pecah galo kan. Lah 3 hari dipakso ke. Dari sudah dari situ belakangnyo pulo nyusul, depan itu luar dalam. Pikir kan idak pulo penting kan HP kan, untuk apo lagi kan, nak ngechat siapo lagi kan. Kalau cak penting telepon bae, langsung telepon pribadi. Terus kiro-kiro Agung ni nyaman dak sih berada di grup Bicu ini? Secaro kan kau tahu namonyo mulut aku ni jahat kan kalau sudah ngomong. Ya, kalau nyaman. Seakan-akan namonyo jin tu keluar galo dari mulut. Bukan lagi itu. Kalau masalah nyaman sih, ya alhamdulillah nyaman tu nyaman ibarat kan. Dak katek raso pengen ganti grup pun dak katek, sedikit pun dak katek. Itulah karena kemarin pas dikeluarke kemaren, jawaban aku tu pas kakak keluar kemaren, jawaban aku kemaren tu pasrah ibarat kato yo, kalau masih, kalau aku kau pasrah. Kalau jawab kemaren karena yo, kata ngapo kau pasrah? Aku tu pengennyo kau tu ngomong, "Jangan, Kak, aku dikeluarke." Ngapo nak kau pasrah? Ya memang aku tu cak mano, aku ni wongnyo dek agak susah kalau untuk merunduk, ibarat kato kan harus cak tengemis-ngemis nian itu kan, dengan cewek pun cak itu, ibarat kato kan agak mak mano lah kan. Agak seandainya memang terjadi nian kemaren itu cak mano? Ya kalau terjadi nian paling dak. Kau melok grup siapo seandainya memang terjadi nian keluar? Kalau melok grup tu belum ado, paling dak balik ngamen. Balik ngamen. Nari? Belum. Kalau nak ngajak nari, nari. Kalau idak lagi sudah ngamen. Tetep. Jadi balik ke ngamen lagi ya, kalau memang sudah dikeluarke nian kemaren. Yo, kato Yu nyo, sudahlah katonyo. Dak usah pulo di ini kan, Yu lah, memang Yu memang sebagai penengah aku. Setiap ado masalah, pasti jadi penengah aku. Kasus Rey, kasus Doli, pasti dio selalu yang dingin ke aku. Cak Yu tu. Kan sudah dijelaske kemaren dengan Yu dulu. Kan lah sudah dijelaske. Kato Yu nyo kan dio pecah ban, ya sudah pecah ban katonyo. Ya sudah, cak aku, cak kasus Doli kemaren, ya cak itulah. Ya, pokoknyo harus ado yang dingin ke aku. Kalau idak kan aku panas terus. Tapi mak itulah guys, yang namonyo aku ya, ya mulutnyo main cak itu, jahat. Tapi insya Allah tidak. Ya, dak tega jugo sih kemaren ngomong cak itu ngusir. Aku lah sudah, memang lah sudah ngomong dengan kau kan, kau jangan sampai ke rumah aku lagi, kau kusir gitu. Iya, aku itu, men aku cak, iyo, karena disuruh datang, datang, datang bae. Ya, dari jalan itu tuh lah pasrah ya, bakal diusir payo, dak sudah. Agung nyemput. Ngapo Agung, uji aku. Dia jugo Rey, biarlah Agung bae kato ke sano. Sudah ngomong ke kau cak itu. Ku usir. Dalam hati dia, amen diusir, ibarat tu balik, ya balik, ibarat tu amen diusir kan. Nangis ya kemaren. Nangis tu ibarat kata agak cak mano lah, ibarat kata tu agak raso cak mano lah, ibarat kata tu lah sudah capek-capek, ibarat kata tahan idak tedok nian posisi tu kan. Becepet pulo kulo kilo awal posisi tu kareno di Garuda itu, mandi pun di rumah kawan itu kareno pengen cepetnyo tadi tu kan. Balik ke rumah cuma ganti baju langsung pergi pulo, langsung ngelada situ kan. Kareno lari, itu pun kau masih telat datang. Kau, aku kan ngomong jam 11. Jam 11 datang lah omongi dio, ya. Kareno dio nak aku prank, ya. Aku tu nak aku buat dio ini nian. Dak taunyo kau masih jam 12, aku lah sudah ngapa-ngapa. Aku tinggal nunggu bae sebenarnyo tu. Ya, men dari dulu ni memang agak meleleh dikit aku. Dulu apa bae? Oke. Berikut ini. Nah, ini pertanyaan terakhir ya. Jawab jujur apo adonyo. Apo yang kau tahu tentang Justin Chandra? Wongnyo cak mano, sifatnyo cak mano, dan kau anggap aku itu apo? Pertamo dulu, yang pertamo, agak lupo. Apo yang kau tentang Justin Chandra? Wongnyo itu cak mano? Dan sifatnyo jugo cak mano? Ya, kalau memang kau tahu. Kalau yang aku tahu sih, ya, kau kan biso baco pikiran wong. Ya, kalau yang aku tahu sih, yang, skip dulu. Apa? Motor lewat, guys. Kalau yang setahu aku tentang kamu, Wongnyo baek tu baek, ibarat kato kan. Cuman, yo kalau misalnyo lagi dang marah, ibarat kato, marahnyo cuman marah anggap angin lalu, ibarat kato marah, sudah marah, selesai. Yo selesai, ibarat kato. Nah, di situlah aku takutnyo. Wong ni lah tau galo dengan aku marahnyo. Jadi, dianggap wong remeh kagek. Itu yang kedua, nah. Dan yang ketigo jugo, ibarat kato tu, kalau misalnyo ngomong apo, harus biso, ibarat kato tu, dak tau kadarnyo harus biso pokoknyo. Dak tau aku wong nak ngapo, pokoknyo harus pacak kalau aku butuh dengan wong. Dan yang terus jugo kan, yo kalau kuperhatike jugo sifat Kak Chan ni hampir sedikit dengan aku cak itu jugo, hampir mirip jugo, hampir sedikit ibarat kato kan. Agak susah untuk merunduk ke wong ibarat kato tu, agak merunduk ke wong tu agak susah ibarat, agak sulit lah ibarat kato tu. Aku idak sih, kalau aku salah aku berani minta maaf. Ya, kalau salah. Kalau aku salah. Idak itu sampai sepenuhnya jugo cak itu. Cuman kalau baik tu dak bisa diomongke lah pokoknyo kalau masalah baik kan. Terus kau nganggap aku ni apo sebenarnyo? Ya kalau aku nganggap kamu, Kak, ibarat tu ya nganggap lah cak kakak. Cak mano? Lah sudah nganggap cak kakak aku dewek jugo kan, bukan lagi cak nganggap wong tu ketuo atau cak mano, ibarat kato nganggap ini inilah ibarat kato. Kalau aku nganggap kamu tu cak kakak ibarat kato kan. Cak ini jugo guys ya, nak taunyo jugo. Aku ni dak tau aku dengan dio ni cak mano pokoknyo. Yo, aku seneng dengan dio ni, yo apo yang aku suruh dio galak cak itu nah, ya. Aku suruh nampel ban. Aku suruh dorong motor. Ya aku maunya harus galak cak itu nah. Aku dak mau yang namonyo dak galak. Karena posisi tu biso pulo. Nah. Posisi, kalau misalnya dak biso, misalnya ngado itu, ya dak biso, ya kan. Karena biso, ya kan, pas pulo dak katek halangan pulo pasnyo tu, ya sudah terpakso. Oh ya payu. Nurut terpakso payu. Sudah tu pulo kan aku tu dengan dio ni tau ya bukannyo atau raso kasihan atau cak mano dengan dio jugo dak pernah nak minta kasihan dengan aku, dio dak pernah jugo nak minta-minta dengan aku, idak. Ya cuman istilahnyo ya dak tau sih, pokoknyo aku tu kalau nyengok wongnyo kalau ado cak samo dengan cak aku dulu keadaannyo kan, ya samo-samo cak susah jugo. Ya sekarang yo intinyo jadilah men untuk sekarang ni. Kalau dulu yo susahnyo tu yo cak hampir samo cak nah. Ya jadi aku tu yang namonyo wong yang cak itu tu cak mano sih, siapo pun wongnyo jugo. Tapi kalau dengan dio ni memang cak mano sih, lah sudah aku anggap adek nian cak itu. Dak tau aku sayang nian pokoknyo dengan dio ni, dengan Iyu. Nah, Iyu jugo, Iyu istilahnyo sudah lamo nian samo aku, mendampingi aku istilah. Kadang wong salah kaprah dengan Iyu cak mano. Dak tau kalau aku tu sudah nganggap dio tu adek nian. Nah, pokoknyo yo aku ngekos jugo di rumah dio, dio makan apo bae di rumah aku tinggal embek, make baju aku tinggal pake, idak katik namonyo perhitungan. Sudah tu pulo istilahnyo duit aku tekapar di mano-mano idak katik yang ilang. Berarti kan aku lah sudah percayo nian dengan dio, mak itu jugo dengan dio jugo sudah percayo nian dengan aku. Nah, aku jugo ado jugo wong yang mungkin paling penting jugo. Ado kawan lamo aku namonyo Aan. Nah, itu di saat aku yang terpuruk, ado masalah, ado apo-apo, apo yang dio omongi aku tu bener. Nah, gitu kan. Yang buat aku tegar jugo ado. Namonyo Aan. Itu di saat aku ado masalah, walaupun di jalurnyo tu sih agak dak bener jugo. Pernah ngajak ke inilah untuk, lah sudah buntu nian, buntu akal. Iyo. Tau lah, tau, tau. Ke wong pinter lah waktu itu kan ngajak ke sano dan hasilnyo alhamdulillah benar. Tapi wong pinternyo bukan berarti nyantet wong, bukan. Yang inilah pokoknyo minta perlindungan bae lah cak itu nah. Walaupun mungkin sedikitnyo langkahnyo salah, harusnyo kan berdoa. Agak melenceng lah karena salah minta tolong. Kito ni namonyo wong awam lah sudah berdoa tapi masih bae idak pikiran kito nanti kan cak mano banyak pikiran. Nah, tapi pas lah sudah ke sano, yo alhamdulillah pokoknyo masalah itu tuh sampai sekarang idak katik lagi dan sekarang alhamdulillah senang jugo. Ya, pokoknyo bagi aku sih yo tigo ikok wong itu nah dio ni salah satu termasuk jugo. Makonyo di saat aku nak ngeluarke dio jugo itu dak mungkin cak itu nah. Ya, aku lah sudah ngomong dengan dio dak mungkin lah. Ya, aku lah sudah jugo ngomong dengan budak, kalau aku marah sudah diem tu bae, jangan kamu ambek hati. Ya, kalau misal kamu nak ngambek hati, mungkin kamu bunuh aku. Kalau mulut aku jahat kalau aku ngomong, bisa jadi wong itu sakit hatinyo parah. Itu nah, kalau aku lah sudah ngomong, kalau aku ngato-ngato ini kan. Tapi kalau wong yang sudah tahu dengan aku, ya pasti dio tahu lah. Tidak mungkin Kak Chan wongnyo cak itu. Oke. Ado mungkin pertanyaan dijawab dengan agak sedikit cepat ya. Iya, agak cepat. Jika kamu diambil nyawanya oleh Tuhan, siapa yang ingin kamu temui di akhirat? Om Bai. Om Bai kan belum meninggal. Nggak tahu. Hah? Nggak tahu. Pengennya Om Bai. Hah? Yang pengen ditemui Om Bai. Ya, Om Bai kan belum meninggal. Emang belum? Nah, yang paling ditemui di akhirat saat ini, kan Om Bai kan belum meninggal. Untuk saat ini, oh, untuk sekarang. Om Bai kan belum meninggal, ngapo kau nemu di akhirat? Iya, lupa. Di akhirat kan wong yang mati. Astagfirullah, ngeng, lupa, maaf. Ngantuk. Yang nak ditemui? Iya, jika kamu diambil nyawanya, seandainya kau hari ini mati. Oh iya. Nah, hari ini kau mati, bahasa kito bae, ya. Dan dicabut nyawanya oleh Tuhan. Siapa yang ingin kamu temui di akhirat? Ado dak wong yang misal meninggal ke kau, meninggal, dan itu betul-betul buat kau berkesan wong itu dia. Dak apa? Yang nak ditemui? Ngantu aja itu. Tidak ada ngantu. Ya kan di akhirat kan lah sudah meninggal. Mereka nanti saat kau meninggal itu ado dak kau pengen kau temui di saat kau sudah di akhirat? Oh, nak nemuinnya di dunia? Tidak di dunia. Di akhirat tu lah nemuinnya. Iya. Siapa? Kan kamu sudah sama-sama mati. Belum ada yang mati soalnya. Oh, ada. Iya, nenek aku di Sekojo. Nah, berarti pengen bertemu dengan nenek. Iya. Seandainya dicabut Tuhan. Karena posisinya kemarin tuh dak sadar, ibarat kata tanpa diketahui lah, ibarat kata tu, tanpa ada kabar, ibarat kata. Oke, terus, jika Agung banyak harta, apa yang kamu lakukan dengan harta itu? Bagi. Berbagi. Berbagi. Dibagi. Tidak makan dewek? Tidak, karena ibarat kata posisi, karena aku ibarat kata walaupun posisi aku galak ngamen juga, ibarat kata kadang juga agak cak mano nyingok sekitar tadi kan, agak cak mano ya, mungkin adalah hasil ngamen tadi ada dibagi juga, masih ada ibarat kata tu. Nah, bagilah sesama yang agak. Oke, jika kamu dihina oleh orang lain, apa yang kamu lakukan dengan orang itu? Talak lah. Diem ke bae. Iya, matilah dewek, kagek mati dewek budak tu, talak lah. Tidak perlu nak dibales kan? Tidak perlu. Apa yang diomongin tadi ya? Heeh, ngomong lagi capek dewek, hidup. Talak lah, dak usah aku ya, wong yang cak itu. Jangan sampai nyenggol ya. Oke, jika kamu miskin, apa yang kamu lakukan untuk menjadi kaya? Berusaha. Usaha ngapa? Gawe. Gawe. Mana gawe sekarang? Ini ngamen, ngamen pegawe juga ngamen ni. Cuman ibarat kerja harian lah, ibarat kata buruh, buruh. Buruh harian. Yang pasti berusaha, berdoa untuk menjadi orang yang kaya. Oke, jika kamu sudah disakitin berkali-kali oleh pacar, itu bukan hanya sekali, tapi berkali-kali. Apa kamu masih bersamanya lagi, walaupun resikonya kamu sudah tahu? Insya Allah, mungkin bisa juga, karena mudah luluh aku. Cak itu. Mudah luluh, guys. Lebih baik ibarat Memang sih bener apa yang diomong tadi, beda tipis dengan aku, samo wong. Mudah luluh, mudah kasihan dengan wong. Sudah wong lah sudah ribut misalnya, besoknya ketemu wong tadi ngobrol minta maaf, ya sudah selesai. Itu bagi aku. Apalagi sekarang selagi belum ada yang baru, ibarat kata apa boleh buat, ibarat kata mula ada yang baru lah lain cerita pula. Nah, gitu. Oke, jika kamu terus keinget dengan hal buruk yang pernah dialami, terus bagaimana cara melupakan masalah itu? Merenung dewekan. Kesurupan. Tidak, karena di mana aku tuh kalau misalnya di saat pengen nyelesaike masalah atau lagi mumet-mumet nian, aku nyari tempat yang sunyi, sepi. Kadang juga, kadang galak misalnya dalu-dalu, kadang galak misalnya duduk di musinam, kadang galak, kadang juga, kadang galak nongkrong dewek di kuburan, kadang galak. Gawe di kuburan kalau Ah, merenung. Kate gawe. Yang penting tempat tuh tenang, bisa bikin suasana adem lah ibarat kata, yang pengen hati tadi tuh agak cak mana ya? Agak lemak dikit lah ibarat kata tuh. Jadi segala masalah tuh bisa kelar ibarat kata. Nyingok laut, apa, nyingok pemandangan atau nyingok tempat sepi-sepi yang bisa bikin senang ibarat kata kan. Bukan, kebanyakan wong kalau ditanya cak ini biasanya ya kumpul sama teman. Gitu. Nah, kumpul sama teman, jadi segala hal-hal yang itu kan hilang, biasanya cak itu. Tapi sih yang apa yang kau omong tadi kan, berusaha menyendiri, kalau itu memang aku banget. Aku dak galak yang namanya kumpul-kumpul. Pening malah aku. Dak galak. Aku memang cari tempat yang sepi, berdiam diri itu lebih baik menurut aku sih. Kalau aku, tapi kebanyakan wong itu kalau ngilangi masalah itu palingan kumpul. Apalagi dewekan tuh sambil merokok apa kan, rokok Surya kan sambil meselor. Oke, mungkin itu saja ya pembahasan kita pada siang hari ini. Yang pasti terima kasih buat adikku Agung Rampa. Maaf ya kalau kemarin sudah di-prank. Oke, yang pasti ini cerita tentang kehidupan, dan nanti siapa juga bakalan menjadi bintang tamu saya, pasti saya akan tanya-tanya seperti ini juga. Siapa, tunggu giliran bae. Yang pasti, pesan aku sih buat kita semuanya. Pesan-pesan. Memaafkan orang lain itu ada baiknya kalian memaafkan diri Anda sendiri terlebih dahulu, karena meminta maaf itu mungkin lebih gampang dan memaafkan itu mungkin sulit. Oke, terima kasih. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.